cúig sé mu sin muid críalú henne féin dí riomh seo bhríon ag léamh na nuíochta as America mar is siondú. Neamh an tochtú lá fichiid mí anar rávílas sédí go ach tá mé ag léamh na nuíochta as couple láhin mar tá mé chun deirí mo chuid daimhre. Seo mu seo nuíochta tá seachtain státa ach thosa mé gobaid an teachtain seo chaite agus idir rud amháin agus rud eile ní raibh liom é chur sús. So seo hanna sé. Bhainnean gnéalt an chlúdaí le fearbocht dar bhainm Job Price fuórbás san Afghanistan. An rud bhimúla faoin air seo ná an chuí a bhuair sé bás. Níor mharaí ceannarchaí Afganastánacha é, chuir sé lámh na bhás féin lena fistal sig saoir ina leaba íse áirithe ceithre bliain ó hine is 2012. Níl mór an le rágam faoi seo ach gur bamhlaí go raibh sé faoi stras mílteanach agus go raibh sé éirithe sách go guagach ó híomh ceannaireachta de. Now, ceapan rionstaine ina measc síl eile agus bhuail dá bhaintir gur dúnmharaí é agus séir is cúis leis an dearcha seo ar an más ná an ciúnas a tháinig ón Cad é an focail atá bhain is ní beidir go cóthúlaí an focail atá bhain ach ní dúilm gur bhééis sin an focail gameliscil. Cumrádaí ní hé sin an focail atá bhain nach chuid. Well, okay, feici mé Tá gúile bainteach leis go chinnte. Céir é an éachar. Tá sí mí cibé is léir gur imlonú maslach amachchas amach a bhí ag an éanad síl seo. Agus úsáid san na chomrádathe scéal Job Price mar scéal sem lárach. Céird nár cheart a dhéanamh agus na faisiilí be cheart a bheithirt agus tú I mbun cogaíocht san Afghanistan. Cibé tá léirscáile chlúdach an New York Times well tá gá léirscáile chlúdach an New York Times. Ceann den stáitiantathe sa bhliain 2002 agus ceann
sa bhliain 2040 agus séirtá sna léirscailní seo ná figiúrídir chundé ag léirú an ráta rógáileoige sa chundé sin. Agus is léir gur bhfuil muid ag chaint faoi epidéim faoi seo. Má bhreanaíonn tú an léirscail in 2002, nílach Oileán bheag in Appalachia, idir West Virginia agus Tennessee, agus ceann in Nevada tá bainteach le bundúchasaí dearthain ina bhfuil ráta rógáileoige sin rógáileog a slíochnaíonn le bás atá níos airde ná fiche ina chéad fan géad. Faoin bhliain 2040 tá an tuileán sin sna sléite Appalachia méadathe go mór suas go Pennsylvania, Ohio, agus síos go North Carolina, agus Kentucky, sé Kentucky agus idir an dálín tá Oileán nua in Missouri, tá do chreidte mór, agus tá na stáit iartharacha a rís sanmhaid a chaint ar bundúchasaí dearthain, agus béidir an pobal leideanach tá na stáit iartharacha go léir California ina meas go háirithe túisceart California dó le rógáileoga. Is olmhara seo sna himhreachaí bháis de bhar drugaí. Agus chrathúna sé nach bhfuil an cogadh seo ar dhrugaí ag gobair. Is cosúil go bhfuil trí sais druga tíomhthír den mhora rógáileoige seo. I bhí híon pionúcháin, go man isciil dúirt mé trí rudaí, dhá rudaí a bhí gceiste. Pionúcháin ar idias, nó ar leid pionúcháin focail be cheart a bheith mar seo. Fan second inis. Áirdaí. A tugadh ar idias agus atá á míúsáid agus heroin. Agus tá buach foiinte bháis nua sriste faoi 2040. Nílas agam an bhfuil an nimhir sin ag titim ó 2040 amach, ach scéal uafásacha sé seo. Tá mé díreach tréis puta cafa a dhéanam, agus is féidir am an cafa a bholaúin agus tá fán mór orm é rial. So gan mé leiscéil, bhaid mé reis I gceann tríocha second. Weil cearcha cuaig. Tá mé fúlsan seo má chluisin tú mé sin ar cafa ó chuirtúach agam. Siúchranis. Is cairé an bhaine áil sa chuisneoid.
Sin éis sin chapel. Tá mé reis. Gur maigad as da aide. Gus má tá tú fós a bheanúir seo chahfuil tú faideach. So, fair play with. In Nimerca agus Barack Obama, mar is Seoul Dave, rinne a Barack Obama áir de feimúcháin le déanaí in Nimerca. Agus Cóisiúrach leis na háir de feimúcháin seo rinne sé all chóidú rialachaí in Nimerca na tíre. Agus níor fad ar nó gur gonnearna cumadaí na tíre achasán. Agus tá achórc seo imethe chomh fada leis a gúirt uachtarachais. Tá an chóirt uachtarach tar éis géile don íiritas. Níl siad, níl rialú siad an achórc go fóil. Agus ná ríre sé tarsúlan seo ná go bhfuil siad ag inniucha ag probha fad láimhe an uachtaráin agus a chóachta. Agus ba siad san ag Níachadú seo. Tá mé beanú tá mé ag lorg focail anchaitianta seo agus doríre be cheart é bheith ham. Sé an naib, nuair a bhíonn tú ag aistriú béarla go gaeilge go tubann tosíonn tú ag smaoine as béarla agus ní hagan an ghaeilge níos mó nó ní hagann si go nádúra. So chomh mar sé, tá an chuirt uachtarach le réiteach a dhéanamh, le socrú a dhéanamh chinúint na gníomhathe feimúcháin a rinne an tuachtarán Obama. Sin tá mé ghíre thagart a dhéanamh freisin do ansathe islamacha. Chunus mar a dtíar faoi islamist, ní is agam islamistacha. Ghlacadh mé leis sin, ansathe islamistacha. Agus teachtas linneog damhanda cinn fáth iad san. I measc íospartach na sratha ansathe an teachtain seo chaite, airú seo chaite ná líre. Bhí teaghlach saorálathe as Canada, a hialach iad féin do maolú bocht na San Afric. Bhí grúpa Gearmánach ar scoil neamhaglach. Bhí déanamh turais timpeall Turcaí agus an bhean airthar.
Bhí Iarracach d'imime go Baghdad ar a heithe ón foréigin ina bhaile rúchais faoin tuaigh. Éisteolaí Canáideach hitling rá leis an Indnéis. Níl sna daoine seach samplaid ina scótha a bharaigh na Islamistacha na hantaiscí Islamacha seo I gceithre hir an teachtain seo chaite in racht mór fada foildoirte a dog gaolta ina staic chomh randamach agus a bhí na maratha seo. Deir André Franke gaol duine cínta marú Karin Franke Dutz de duine Gearmánaí 7 bliana d'aois. Wara búmálaí féinmharatha in Istanbul agus chuimrí, smaillim an bríomhar sin chuimrí. Chuimrí André Franke an pian daunda, an pian ilioch a bhraithin gachéine nuair a fóstáil sé ar Facebook faoi was Karin Franke Dutz. Thugtar faoi deara gur bhíad suíomhanna na nonsathe seo goma bhuige na suíomhannaí seo de suíomhannaí boga. Anad siopadóireachta san Írac, Óstan agus café in Ouagadougou, ard chathair Burkina Faso. Áit mórachart siopadóireachta in Jakarta. Agus Cearnóg Sultanahmet in Gríleár Istanbul. Is chosúil go raibh na honsathe seo neamhchomhairdeacha ach is éisteach gur tharla siad I rith na seachtaine chéanna. An Uachtaránacht, rás na Uachtaránachta. Mar is eol de cháchan is, rinne Sarah Palin, thug Sarah Palin óráid ar son Donald Trump an teachtain seo chaite. Agus ní fios cé mar I bhreanaí an daoine ar an meán seo, ach is treisiú mar sin féin ar feachtas an úsal Trump. Is even le Sarah Palin an terma seo róg úsáid, agus nílas agam an bhfuil aistrú má go gailge dinachil. Ach cílíonn sé duine atá ag snáb in asa ina 40 féin beidir. Tá mé glorg focail speisialt an seo. Beidir gé geitilt ina scúine. Is mailim sin mar cyncheap. Chomhfuil an focail leile tá bhaim. Musin. Amadán mé. Fan second nish, fan second. Sné.
Ha, Báire. Agus is féidir scail íosc a bheith an. Nó is agad sin? Scail íosc. Fáis cai mé fichan isteach sa bhoclár eile, mar ní rás agam sin. Agus ní rúsáid mé an focail báire riamh. Etir agus scaribh, scail, cluiche, rá. Ná bin focail a chonig mé an teachtain seo caite. Rá. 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 Gan man eiscéil a rís second, tá méid lor go focail rá ar a tíomh gailge den nachláir. Rá. Well, sin. Íosc ag snáb in aghaidh rátha. Ha. Ráithe. Rátha. Jaall, nach cuma. Teorí me sé cneabhra ar an úsal Trump. Ní aistrú chun maithe ar róg ach ghlacha minis. Tá bhfuil focail ar bheitcha ar maitin. Leis cilnis. Crátha. Péidir go bin an focail atá bhain. Tríscán, scard, steall, scard agus steall. Steall. Tá félinn ag blaistú feachtas an úsal Trump le steall bheag de bhealtacht an chneabhra. Ha! Sin go maith. Nach bhfuil. Nach bhfuil. No, cibé. Dúirt bin fin go lorgóin an focail seo agus níor lorg mé Well, is crochúna sí gáifach scaléhanach. Scaléhan. Gáifacht. Scaléhan. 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 Okay, scaléhan. Ní maiile an focail. Tá mé ag lorgus bhoclár eile. Tású ar dús leis an méarla. Níl mé ráileid chuir an bhéarla. Is féidir libse breanú sa bhoclár si féin. Ach ba sé breanú ar a tíomh gailgide. Thóg sé an charabuic. Écht. Carabuic. Carabuic. Carwan. Níl sé an. Carbrador. Cacán. Clúnach. Cé. Cirfi rís. Caraba. Carabuic. Carabal. Níl sé sa réilge. Ní úsáidtí mé. Scaléhan mar sin. Ok, Boyi, Sarah Palin.
Scaléhan an Tea Party. God, ní maiile an focail sin. Séhlíon ráhíle sa 8 milliún nó hin sláánna scéala. Agus cailín bhán na gomadach bonúsacha. Ní féidim gur cumada iad ach bhhaileo bheithin na gomada so ceach go leor. Rís sin na cailín bán na leanán acu agus tá rééis tacaíocht a thuirt de Donald Trump gan ach well ag an am ní raibh trí láidíag fágaí go dtí caucus Iowa. Tá muid ag caint ar 7 nó níos lúna 7 inis agus is treise mór é seo don úsal Trump agus é dul isteach sna caucus. Cé mar a bhreanaí in Iowa? Cé mar a bhreanaí an Pártaí Poblachtánach in Iowa? An bhótálaí siad dó. Má bhótálaí, ba sé an Iraq. So, tá tréisiú seo, tá mollar seo ó Sarah Palin, tréis dóchas a chothú I measc coshaintir Trump agus a Pártaí Poblachtánach. Faoi na aimú go náisiúnta. Der Palin go bhfuil gus an ceartaigh is dócha. Go bhfuil Trump ag stróice na fíle ón smaoine seo go bhfuil córas nuair nach núsáidteann tú pocail ar feadh seachtaine, imíonn sé rais I bhfealach arís. Crua. Ní bhééis sin an focail a bhí bhain. Bhí mé ag tuairisciú in teachtain seo chaite faoi Michigan agus go háirithe Flint, Michigan, agus an chaoi in orcha oifigí an Stáit go dtí speagúil tarcaisneach le oifigí Flint, Michigan. Agus go ndearna siad a bheag de na deacrochtaí éisce bhí acu. Fiú agus isce an bhaile sin chósálathe sin, chótrúile sin nach raibh daoine an ána a ól, agus é lán luaithe agus substantiaile. Governor Michigan, Rick Snyder, leis céal scópiúil. Nach teasta focail é sin. Ró sé leis céal scópiúil faoin chunspóid seo. Go háirithe le cónaitheoirí Flint as an gunspóid leanúnach atá bhainteach leis an fóntas isce an sin agus chotrúile agus atá an isce. Agus gheall sé go scaoileadh sé riomhphost féin faoin cheist go pras le tuisbáint nach raibh seiseam ag caitheamh leo go tarcaisneach. Agus leag sé amach níos mó sonraí faoin scéal ná mar a leag sé amach an teachtain roimhe sin
go háide faoin chuí inar lámhseáil an stát an cheist. So sin é faoi sin bhfuil is sagad céir dhéanas mé. Óla mé níos mó cafaí. So fannas tá pota agam agus óla mé é. Nis? Siúcra cafaí dortathe nis, na bhorganis go íst. An tuisce choristeach agam. Nis. Erais an noras an chuisneúra. Agus erais a rís. Nou, dan met leehorí nóíocht ar a telefíe dinner sin, dinner seo, ni bheith aine bhean nó a nóchtna. Agus ní bhfuilm go léine bheanúir man nóíocht ach nach cumad, tá mé a chormach cé bé. Tá má léochtaí nóachta roiada. Lis ag of céir dhéanas mé. As seo mach gearrí mé síosiad. No. Sohannaí. Bhfuil is sagad céir dé sohan. Sin gin nua. Gin bídeach de ná a aitar sa bhroin ach nis ar nó ectar in míosanna Petri. Sé féráilte sin ará. Petrol sé níl Petri sin ní bheach me súlis. Ach is cosúil go bhfuil deacrochtaí teirichis ag riant wa ban agus dá réir sin tá sé de gnás ag na dochtúirí i gásanní mar seo na hifachaí a heirichú tíomh mo den bhroin agus na sohannaí a haganás sin of teirichethe torichethe of torichethe teirichiú, is fearlam teirichiú. Agus tá grúpaí fré ginmhilte ag dul sna troideannaí, sna chunspóideannaí, sna hachrainn a bhhaineann le sohannaí roite. Tá pictiúr de sohannaí roite á dógáil amachchas teisce bhainteach leis pictiúr seo. Agus is ceist Bícheart seo bheithe. Granulated. Garb. Ja, go leor. Ik heb tá focail dearmid agam.
Siar dis mór cheist sa chas seo ná cé leis na sohannaí. Agus tá an cheist seo ag teacht chun tábhachta margheall sohannaí a fágú sa réiteoir i ndiaidh colscarannaí achrannacha. Agus tá sin i cheist achrannach cé ró ba cheart cuaram na sohannaí a thabhairt. Céir do thorlói má thugtar na sohannaí don mháthir nó don bhean ach nach bhfuil an ír fearr chéile ag iarr páistí a bheith aici leis an mean sin. Má hagan leanmh amach as an so sin. An maith an tathir freagrach as a leanmh, agus an ceart ligins de rinne cínt. Páiste atá seo a fág bhfuil mé déanna seo ar nó géiniteach. Ar cheart so thuairt chun annabíochta. Má tá an so sin go géiniteach ina chuid de athair nach bhfuil é géirí go mbeadh an leanmh sin ar an síl. Ó na ceisteannaí éiticha. Tá éiticecha. Agus mé smaoine agus mé caint libh sin is tuigim chomh casta agus atá an cheist. So se is páirc áir nua an cantar eolaíochta seo céard bhí cheart a dhéanamh le sohannaí. Agus tá na grúpaí fréamhimhílte sa réis dul isteach sna hachorc agus na hachasán atá bainteach leis agus tá siad sa réis grím coise áil in sa díospóideacht. Tugtar cás Jalicia McQueen agus Justin Gadbury a rá páistiacha cúpla mar a Harlíonn de bhár teirichiú in vitro. Ach taréis bre an chópla seo bhris na tuisme chuirí sús agus ní rá an tathir Justin Gadbury ag iarr níos mó páistí ach bhí an mháthir Jalicia McQueen. Tá na grúpaí fré ginmhílte seo sa réis a bheith aircithe ag dlíodóir Miss McQueen san achainí, san achórc, dlí, cuairte
rialú nachhfuil ceadaice na sochanna a úsáid gan chead an ahar. Ar nó is beag an úsal Gadbury an tíim atá na grúpaí seo ag tuispaint. Is ceist phríomháideach é seo, dar leis an úsal Gadbury, ba chulscar searúsach é agus níl siad ag íre go mbeadh grúpaí ón taobh mo ag chur ládar isteach sa scéal. Níl siad ag íre go mbeadh siad ag chur ládar isteach in grothaí phríomháideach an chúpla. An Íráin, go heifigiúil tá siad cárdú leis an iarthar arís ó chuir siad deire len bheachtas núcleach. Ach má tá agus má áiltíonn an Ayatollah Ali Khamenei raibh chríochnú an mharga núclaí agus ardú na smachtbhánaí ag na míocha leagann sé ahbhéim nár cheart muoine na bheith bheith agat na agéineas na stáitianta. Becheart a bheith faisileach idir sé. Becheart fuidichar a bheithart. Beidir. Scéal eisteach, níl is agam céim fágar scéal idirnáisiúnta, is scéal trúbhéalach é go deimhin. Faoi bhean san Afghanistáin a dhear a fear chéile an trónde agus a chur míghnaí úfásach é sé dá réir. Tógú chun na Tuircií chun líocht chun máin líocht chun máin líocht áil ach ní raibh siad den an trón chur ar ais. Is scéal an trúbhéalach é seo ach tá ní dhéirim é tada. Ní dhéirim é tada. Scan an documéadach faoi Anthony Weiner go bhhaid tí fearbocht le anam mar sin ní nach inú go nearna sé an méid a rinne sé agus a bhean thuma abedin. Ar nó bhí an túsal Weiner ag sextáil agus gnáam sem bhí sé choristeach ghovarnóir bhí sé ag seasta den ghovarnóireacht. Fu sé cúig fan géad in bhóta fa dhéire agus tá deire lena leis an ré sin dá híal. Lucht cúil taca Hillary Clinton. Tá siad de gairí nervhíseach faoi Bernie Sanders. Tá buachach chaithe mé rá ní raibh aine ag súil gomach feachtas chomhláidir sin aige agus tá an lucht cúil taca seo ag rá dá bhuíoch Sanders animnúchan an fáirtí déanmhaí cháil
cháilthach an pártaí déanlach na luasc vótóirí a bhfuil siad ag súile ó margheall Trump a bheith in dámeach Trump in iarthóirt an pháirtí poblachtánach. Ola, tá price ola tití go pras agus go tobaisteach más únéir olathú margheall fragging? San tanam dearmad agam. Cibé fracking, sin é a focail margheall fracking. Agus tá bhíon méid sin cólachtaí airgeadais ag bra luach ola gur bé seo ceann de na cúiseannaí tí fir den tobhitim sna stoccan ile déanaí. Ní léon rud eile le ráfaí sin. Má bhí tú riomh in bhhamhreach chonig tú na choráistí capal Sean Central Park. Tá Bill de Blasio ag géirí tionscail na gapal a chrapa. Tá sé faoi bhrú ó lucht cosanta na Nanmhethe a thugann le fios go bhfuil an tionscail cruálach. Agus aontaí nach chuid is móide dhaoine le seo agus tá réir sin tá de Blasio ag géire stop máil a chur leis an le tionscail na gráistí capal. Mí hapa in Albany, bhfuil éon rud nóid teachtas Albany? Níl mí hapa mar a sandúil. Neamh gníomhaíocht. Chaú ar bheith Sheldon Silveré I bhríosún sílim gur bheith Sheldon Silveré as breabaireacht agus chailís ach mátá Albany ag déanamh éon rud faoi ní léire. Tá caint go leor no. Athrathe is dócha. Leasathe. Leasathe. Ach, níor dearnú tada. An telefís. Tá sra nua telefís FX dar bannam baskets agus tá sé ag scrúdú an teannas a luin tíobh hir de fuirseoireacht. Nach mór cínta gur bé fuirse an focail atá weim fuirseoir sné. Well sin é an nóíocht. Cam leis céil faoin na sosanna go léir agus a cafaí agus na stoppanna seo glór focals na folklórí. Ach tuigeann sibh nach bhfuil mé déanamh seo mhór maithe ach mo wathe féin. Agus má tá sibh sé bhaint leasas na scéaltar seo is samhlaí is fearr ar nó ach ní limse brathir. So sin an méid dúna me tá san na láálainn inniuh mar is samhlaíh bhí síbar sneachta uafásach an seo coppla láhain agus ach idir dálín tá ghrian amach agus tá sé os cían an riomhfointe ríis
agus do réir sin tá tá sé na lá geall glóite bhán ar a talamh gurm sa spéir agus sinna méid, ok, well, ba muidir caiinte ríéis ar a bhád tasúile. An viidir a dálín guim lá má oribh go léir agus rahté. Slán.